हेलो। हाँ हाँ भाई। कल चले साइकिलिंग करने सुबह। किधर जाना है? अपना वही बिंदु सागर। So today I'll be taking you people to my favorite sunrise location where I ride to every single day. ये कुछ 15 किलोमीटर दूर है मेरे घर से and it is situated in Old Town and the name goes by बिंदु सागर लेक। ये सुबह के 3:30 बजे हैं and I'll be trying to reach there to witness the transition from blue hour to golden hour जो कि मेरा favorite part of the day है and what a better place to witness it rather than that of बिंदु सागर लेक। चलो मैं रास्ते में बताता हूँ इसके बारे में। तो मैंने लिटरली सबको कॉल मिलाया और किसी ने भी नहीं उठाया। अरे So here's the problem. It's a no-fly zone. So what essentially happened was this place is actually nearby to Biju Patnaik International Airport, and as you know कि airport के आसपास it's a sensitive area, so you cannot fly your drone there. लेकिन if you
are willing to take full responsibility of your actions, then you can send a requisition for clearance to DJI with you have to send all of your registration and everything. And if you're lucky और आपको permission मिल गया, then you'll be cleared to fly in this place. मिल जाता है clearance, तो I can fly my drone in here and show you the places around. And if it doesn't go that way, then hard luck. So while this guy is waiting for his clearance to arrive with regards to the flying protocols in this restricted no-fly zone area, I'll take this opportunity and run you through about a beautiful story associated with this place. It actually is about a mythological legend. तो story time is here. तो बिंदु सागर लेक जो मेरे पीछे आप देख रहे हो वो लिंगराज टेम्पल है एंड दिस इज़ द लेक. तो दिस हैपन्स टू बी द लार्जेस्ट वाटर बॉडी प्रेजेंट हियर इन भुवनेश्वर. और बहुत साल पहले अराउंड 7 AD जब गॉडेस पार्वती और लॉर्ड शिव का शादी हुआ था तो दे मूव टू वाराणसी. लेकिन विद पैसेज ऑफ टाइम वाराणसी बिकेम पॉपुलेटेड. ही वांटेड अ रिक्लूसिव प्लेस फॉर हिज मेडिटेशन पर्पस. तो उन्होंने एकाम्र क्षेत्र को डिस्कवर किया एंड ही स्टार्टेड मेडिटेटिंग हियर. द लेजेंड सेज देयर वाज अ वेरी बिग मैंगो ट्री अराउंड हियर जिसके नीचे वो मेडिटेट करते थे. एंड अपॉन नोइंग दिस गॉडेस पार्वती she came down to Ekamra Kshetra. So upon coming to Ekamra Kshetra, she was encountered with 2 demons named Kirti and Vasa, and they were so much overwhelmed by her beauty that they proposed to marry. However, goddess Parvati, she declined and went on to a battle with them, to which she won. And post the battle she was really exhausted and thirsty. So Lord Shiva ने यहाँ पे अपना he struck his trident in here and this lake was formed out of it. So that is basically the mythological legend associated with this place. दूसरा स्टोरी ये है कि when Lord Shiva came here, goddess Parvati she was thirsty. तो Lord Shiva ने हर जगह जाके holy water लाके यहाँ पे deposit किया जिसके वजह से ये shrine या फिर this lake came into existence. So that was essentially what I know about this place, the mythological legend associated with it. And I procured this information through Wikipedia and other resources. तो मैं उसके बारे में description में डाल दूंगा. In the meanwhile, let's check with the other guy and see कि उसको approval अभी तक मिला है कि नहीं fly करने का drone. Clearance मिल गया. So that was essentially what I know about this place, the mythological legend associated with it. I procured this information through Wikipedia and other resources. तो मैं उसके बारे में description में डाल दूंगा. लेकिन अगर आपको कुछ stories पता है which is completely different from my knowledge, तो आप मुझे comment section में बताएं और you can let me know by DMing me over Instagram. Do make sure to follow me over there. The link is here in the bio and somewhere in the bio itself. So that is it. मेरे नॉलेज में जितना था, मैं ये जगह के बारे में जितना जानता हूँ मैंने आपको बता दिया. अगर आपके पास कोई दूसरा स्टोरी है आप शेयर करना चाहें तो आप मुझे पर्सनली बता सकते हैं. एंड या दैट इज़ दैट अबाउट बिंदु सागर एंड वाई दिस इज़ माई फेवरेट प्लेस टू बी एवरी सिंगल डे 3:30 AM and 5:30 PM. I'll see you in the next one. Stay safe, stay connected. Bye.
हां कुकुर असला 3-4 टाका सायकल सुन गेला हां तो आम्ही सगळं पण होती गेला अरे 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 फोकस କାଇଁ ନଉନି ଓକେ ହଁ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷଟା କରୁଛି ମୁଁ ରିମୋଟ୍ ଆଣିନି ଆମ ସାବାସ ଛାଡ଼ लॉस कल आसिया वो ड्रोन तो मैं ले आया था लेकिन बैटरी उसका मैंने नहीं लाया तो कल उड़ाएंगे बस और क्या बोलना था मैं भूल रहा हूँ मैं क्या बोलना था